Okay guys, ndatulukira soti nemo ja spread nyeka. Tidatha kuona za tidapanga import video yathu, panga import audio yathu zonse pamodzi, phatikiza pamodzi, tazika pamodzi kuzipoika ku timeline yathu, komanso taduladula kuchosa mola kuika kusunga mmene tikufunamo. Tsopano funa ndikungoonetsereni soni njira ina kuti video yathu tingaike bwanji ma effect, komanso ku audio yathu tingapange control bwanji kuti imveke bwino kaya funa titsitse volume kaya funa tikweze tingapange bwanji. So mosataya nthawi, video yathu ija ndimene imene tinapanga edit ija tingoyipanga play imene tikumvekera. Video yathu ndimene nditu mede tinapangira muja komano tugena kuti tike ma effect cholinga chokuti video imene izilowana kuno bwino. So pali njira zingapo zimene tikuyisa ntchito popanga zinthu ngati zimene zizi. So kuipanga stop titenga esa wathu uyu timika kumapeto kumeneku kaya tifuna tipange zoom chonchi kuti tuone kuti okay masuti ndi space zikhala bwanji, funa tipange zoom kwambiri choncho. Okay, choyambirira ngati funa tiike ma effect pamene papa tifika pamene alemba kuti effect, tikapanga click pamene pa ndimuona kuti bar imene ikhala ndithu kutsegula imene yatseguliramu patikhoza kuchepetsa kuti kendi space kuno bwino tiziona kuno bwino ngati chonchi. Iyi bar inakuzani kale ndi audio. So mmene tapangira papamu apalemba kuti presets. Ma presets athu ali minimum. So tikapanga click pamene papa chonchi, tikapanga open pamene papa mkati muli zinthu zambirimbiri. Ena awa ndi ma plugin oti ndachita kuyikamo ndepali zina za momo ndithu zimene zimabwera ndi chani Premiere Pro. Nde chimene tingapange straight apa tibwera pamene alemba kuti Premiere Pro transition. Ma transitions athu ali pamene pa. Ndi tikapanga click mmene muona kuti alembamo kuti 3D motion, dissolve. Siningafotokoze china chilichonse komano siningakuonetsereni soni china chilichonse komano tikhoza kukuza ndipo khani nthawi muzitsegula mmene mundu kumayesa zimene zikuchitika. Nde palimba ngati neyo ndimakonda kugwisa ntchito chani cross dissolve. Nde tikungotenga ungopanga click cross dissolve wathu chani kuzamwika pati pamene pa joinirana chani video yathu. Fuka patupanga deal ndi chani video pamene pa joinirana video yathu chonchi. Tikapanga okay choncho ndekuti tipanga play pamene ndimukhoza kuona kuti mmene tangopanga chonchomo mmene video yarani ka transition kamene karani kalowera pamene papa ndikutani ndikuonesa ndithu kuti china chake charani chachitika. Effect mona palibepo apa ndipo tipanganso stop ndikusankhaso kuti ndiujeni yanji mmene tikufuna apa kuti tiike. Let's say tufuna tingoika paliso yamati film dissolve. Ndikapangaso amene ndikuikaso pamene papa choncho ndekuti muona so kuti zizachitika pamene papa muona so kuti ndichani zangolowana kuno bwino mucha mutani mopasa chidwi mucha ndithu. So mosataya nthawi titengaso tikhoza bwera apa ndi tikhoza kutsika musi tikaone ali zoom. Mwina tifuna tipange zoom chene yathu ijayo. Lete ngopangaso apa ndikupanga chani ndikupanga paste pamene ndikuti panga play pamene papa muona kuti zoom wathu uja watani wabwera pamene papa. Komanso tili ndi chani slide. Tikabwera apa slide pa let's say video yathu ndi apa tikhoza ngobwera wa mundu kutani ndikutsegula mmene mundu kusankha chimene tikufuna ndi chani or slide or push. Let's say tingotenga slide
push ikawa meneo ndeti mukhoza kuona kuti tikapanga play yapanga push. Maoneti ndekuti umwe muli njira inanso imene tikhoza kutani kugwisa ntchito chani ma effect kuyambirirapo tikhoza kuona tikabwera titseke apa tikatseka pamene papa tiyeni tibwere tifike mmwamba. Tikafika mmwamba mmene mumo tikafika mmwamba mmene penalemba kuti dissolve tiyeni tifike mmene ndi ineyo ndimakonda kugwisa mwina ntchito at black to deep to black or deep to white. Let's say deep to white ndikhoza kumwika kuyambirirapo bwino ndekuti video tijeka mayamba yanji. Maoneti komanso kumapeto kwenikweni video yatijeka matha ndimakonda kuyika deep to black ndikapanga chonchi ndikuti video yatijeta chonchi. Maoneti so kuyamba taika deep to white kumapeto taika deep to black. So let's say audio tikapanga audio yathu kuti tione bwino tikhoza kukulitsa apa tikhoza kugwisa ntchito timeneti ndikuizumula audio yathu kuti tiziona bwino kuti ikuchitika ndi chani. So mukhozaona kuti mkatimo mukuoneka kuti muli chani timalaini ndithu timalaini limene tili ntchito yakenso ndikupanga chani control yolinga chokuti mwina tikweze kapenanso titsitse njira ina. Apa tikapanga click pambali pachoncho mukhoza kuona kuti kumalemba kuti volume. Yeah, so let's say video yathu ndi tapanga play mukhoza kuona kuti bar yathu ikuonesa red zimene kuti audio yathu atani akwera. So chimene tingapanga apa ndikupanga stop ndifika pa audio yathu imene tikufunayo ndikukilika mkatimo kamba kamene kandukali ndikukatsitsirako musi kanifuna tikweze ndeti ikwera kwambiri pene papo. Alright, zimene ili distortion zimene sizili bwino ndeti kaitsitsa musi. Yeah, izo apa muonesa kuti sikupanga clipping sikubausa okwayi ionesa kuti ujene yanu audio yanu mukapanga chonchi isamafike kwa rediku kale choncho ndekuti iso tikhozanso kuitsitsaso. You see, ndekuti tipezeka kuti tapanga video yathu ija komano audio kumveka chani kumveka bwino sikupanga chani sikupanga distortion tsitsa bwino. So audio yathu ili chani sikupanga mukhoza kuona apa kuti metatsitsa sikupanga clip ikupanga ndithu bwino. Yeah, so apa mafuna ndikuonesereni ndithu kuti mmene tingapangire chani tingapangire edit audio komanso chani komanso mmene tingapanga apply my effect. Let's say kumapetoku audio tikufuna kuti kumapetoku pamene ikufeda ikupanga deep to black audio so ikhalenso kuti kutaniso ikutsika ndithu bwino ndikuti chimene tingapanga apa titseka umomo titseka mmenemu ndikuti tipita mwamba mutifika penalemba kuti audio transitions tikapanga click mmene mumo alemba kuti crossfade tipanganso click mmene mumo ndimakonda kugwisa ntchito chani uyu amene alemba kuti ndimakonda kugwisa ntchito ameneyi ndi tikapanga click pamene papa ndikuchani ndikupanga drop pa audio yathu apa. Ndi audio imeneyi tikhoza kuipanga chani ndikuti ikhoza kuti video yathu ija ikamafeda audio iso ikhalanso kutani ikufedanso. Maoneti zimendera chonchi ndi apapa kuti tipange chonchi bwino mwina ndikuzumulanso bwino kuti muone bwino tikapanga chonchi muona kuti kapanga click chonchi ukuso amaonesa ndithu bwino kumene yatani yapangira cross ku effects control mene yapangira cross ndikuti apa zili ndife kuikulitsa olokuitani kuichepetsa audio yapija nditi ndimene ndikuti ngati ufuna tikulitse pambwera ka alo kusonyeza kuti mukhoza kukokerako ndeti tikhoza lowa nkati ndikuti mukapanga play iyambira uko. Alright,
Mufunanso muchepetse ndio tisumurani muchepetsaso muno bwino malingana ndi mmene tikufunira. Let's say if my effect tikapanga click ni makamba za control effect control tikapanga click effect imene taika apa. Let's say pa video pato imaonesa apa ndio kumata panga control kuti effect yanu iyambire uku ikatere uku kapena kuti iyambire uku ikatere uku masankha zimene mufuna inuyo komanso mata kupanga control bwino border color effects yanu imene mufunira kuti tani igwirire ntchito. Zonse zitimagwisa ntchito nde mukakhala ndi nthawi zina zake angatawale mbakuti start nde kuti iyambira uku mapita uku end itera kuti itera kumeneko nde it mata kupanga niyo control ni ma seconds pamene mufunira kuti iyendere effects yanu. So zonse zinzoti kwene tiziyenera kugwirisa ntchito panga control effect chosangotenga ma effect yaje kwaika menalili nthawi zina zake sizimakhala bwino mafunika nthawi zina zake nditungonesanso nawenso luso lako kuipanga control bwinobwino imene zimakhalira ndithu. So apano mangokuonetserani kuti tsopano titatha kupanga import video yathu icho kuibweresa kumene tapanga range bwinobwino tadula mosayenekera tachotsa nde tikireti ma effect tsopano kuti video yathu icho ipange join bwinobwino timikizana bwinobwino komanso audio yathu ipezeke kuti mwina ikutha bwinobwino. So tioneni tikhalenso limodzi tsopano apa video imene kubwerayi mukhale pompo pa video imene kubwerayi tikatukuona tsopano color grading kuti color tingapange bwanji kuti video yathu ija ioneke bwino tsopano kuti ioneke mwa quality yabwino tingapange bwanji tsopano. Nditikhaso kuona video imene kubwerayi ndithu ndakunyadira nonse pokhala pamenepo poonera video imene ndithu ndakuwuzani kale kuti Yes Media usewala upanga chani subscribe kuti tainali yosime ndatumiza video iniyo muzilandira ma notification kuti Yes Media kapena kuti Secret Nyeka wapanga post video yatsopano pachani pa YouTube tientonere. Ndakuwuzani kale kuti ndikupanga izi kuti wina aliyense azidziwe zinthu za amene ndi yophunzira aphunzire chifukwa chake ndikuphunzira zinthu zimwe chani muchichewa cholinga chokuti tithe kumvetsetsana bwinobwino muziyankhulo zathu. Ndithu mukhale ndi tsiku labwino osayiwala kuvala mask kunjaku kuli chani kuli corona. Titeteze moyo pamene tikugwira ntchito tikunyamula makamera. Tikhale limodzi so video imene kubwerayi sure.